Foin lalais ne'e atleta ekipa selesaun nasionál hato'o sira-nia lamentasaun kona-ba menu ne'ebé mak kompañia fornese ba atleta sira ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra iha Hotel Ramelau Aimutin, Dili, hodi halo preparasaun ba Jogu Desportivu CPLP ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu tinan ne'e, tanba konsidera hahán ne'ebé atleta sira konsumu ne'e ladún iha kualidade no la iha mudansa ba menu. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe de misaun Jogu Desportivu CPLP, João Rodrigues, hateten informasaun ne'ebé mak atleta sira hato'o ne'e la loos, tanba menu ne'ebé mak atleta sira konsumu kada loron bazeia ba teste husi Ministériu Saúde. Semana ida primeiru ne'e ita sei fó hanesan livre, ita seidauk haree ba nutrisaun ne'ebé loloos ba ita-nia atleta. Tanba saida? Razaun maka depois be labarik sira tama, ita tenke halo teste lai uluk ba labarik sira. Além ita teste halo kondisaun fízika, mós hatene nia pezu, hatene mós altura. Husi ne'ebá maka ita halo desizaun hodi fó nutrisaun ne'ebé di'ak ba ita-nia atleta sira. Tanba ne'e mak primeira semana primeiru ne'e ita fó hanesan hotu, hotu-hotu hanesan, mas la'ós dehan la di'ak, maibé la'ós hanesan husi parte Ministériu rasik mak be halo, maibé ita halo koordenasaun Ministériu Saúde. Entaun, menu ne'ebé hato'o husi Ministériu Saúde ne'e refleta duni saida mak nesesita ba ita-nia atleta. Só ke depois de ita halo mudansa uitoan ba ita-nia atleta sira dehan, depois ita halo teste, depois ita halo hanesan kalkulasaun menu ba ita-nia atleta sira, Timor kan ita baibain hakarak han ne'e maka bosu, bosu, bosu la de'it. Maibé depois be nutrisaun fó ne'e, mezmu ke númeru ne'e ki'ik, maibé nia kaloria ne'e boot. Ida-ne'e maka ita halo mudansa ba ita-nia atleta sira para sira hatene katak la'ós la di'ak, maibé nia kaloria ne'ebé ita fó ne'e, ne'e bazeia ba teste ne'ebé ita halo, bazeia ba pezu sira-nia altura, i to'o ita hatene katak depois be ita halo teste ba ita-nia atleta sira, ita-nia atleta kuaze iha underweight ne'e, nia todan ida menus loloos idade ne'ebé iha, ho nia altura ne'ebé iha ne'e, nia todan ne'e tenke sis, maibé la konsege. Entaun, cerca de 24, 25 pessoas, ita tenke hadi'a nutrisaun para hasai nia kilograma. Ida-ne'e mak hanesan konseitu ne'ebé ita fó, nutrisaun ne'e, ita halo kooperasaun Ministériu Saúde, prepara husi nutrisionista sira, i nutrisaun ne'e merese duni ba atleta, tanba sura mós, além de alturas, pezu, sura mós tempu be treinu labarik sira. Ida-ne'e mak ita fó nutrisaun. Primeira semana karik sin, maibé semana tuirmai ne'e hotu-hotu la'o normál, tuir nesesidade kaloria kada modalidade nia nesesidade. Relasiona ho preokupasaun atleta sira-nian kona-ba menu ne'ebé atleta sira konsumu ladún iha kualidade no la iha mudansa, GMN tenta halo konfirmasaun ho jerente Hotel Ramelau nian, maibé la iha fatin. Totál atleta ekipa selesaun nasionál ne'ebé mak daudaun ne'e konsentra ona iha Hotel Ramelau Aimutin, Dili, hamutuk 100 resin, envolve husi modalidade desportivu sia, kompostu husi atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karate, tenis kampu, voleibol praia no xadrez. Ekipa kobertura, GMN.